Lungdam kim tak hia, Public Voice TV, Radio NUG le Zoland Voice TV pan hong muak ung. Tuni pen Myanmar gam buaina le Christian hihna cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Sen mipil Sun Tzu in Confucius kiangah, "Sia aw, mihing khat in a nuntak sung tawntung a gamtat zia ding thuhoihte kammal khat in nong gen thei ding hiam?" ci-in dong citciat hi. Confucius in mihing khat i a khan tawntung nuntak zia thute kammal khat in kigen thei mah hi. Tua thu in lainatna lungsim neih ding ahi hi. Nang tunga hong kibawl ding na deih loh gamtat kampaunate midangte tungah bawl kha kei in cih ahi hi, ci-in dawng kik hi. Myanmar gam buaina thuman thutak kisimmawh in khuamial le khuavak a kidem laitak ahi hi. Lamet loh laitakin khuamial hong tunga mipite launa linna tawh kidim hi. Sih ding lau-in guahzu meikai nuai-ah galtai gilkial dangtakin mi tampi tak om hi. Pupa khang pan neihsa lamah inn le lote kihal kibuluh in lamet bei-in a hai lawh dekdek mi tampi om hi. Khuasung le inn phualzang tektek ah mat le hen le thahna thuakin innkuan kim ngei nawn lo ding cih thei gige sa in an ne tuidawn mi tampi tak om hi. Hih bang thupiang hangin mi pawlkhat in nakpi lainatna lungsim nei-in khua le tui, u le nau le mipi mapannate ah a hih theih zahin hanciamin panpih uh hi. Pawlkhat leuleu in ama sep ding ngaihsun loin UN, ASEAN, NUG le kipawlna dangdangte, mi dangdangte sep ding bawl ding bekbek gengen uh hi. Hih Myanmar Spring Revolution pen tu-in a kalpi nihna kitung ta hi kici thei hi. Galkapte in kumpi thuneihna a buluh ciangin gambup le leitung bup in hoihsa lo hi. Hih buluhna vai-ah galkap le ama kipawlpihte sim loh gamsung gampua hoih a sa om lo hi. Leitung bup theihpih le khasiat zah dongin mipi lungsim kipholak ziahziah hi. Hih pen a kalpi masa in kiciamteh thei hi. Thuman thutak deihin mipite nakpi a kiko hangin galkapte nungkik tuan loin mipite simmawh bawlsia semsem zawsop uh hi. Mipite bek hi loin leitung gam kumpi tuamtuamte in zong thuneihna apkik ding genpih hangin mang nuam loin mipite gal le sa bangin bawlin mipite neihsa inn le lote a suksiat gawp ciangin mipi le galkap kikal kisia hi. Ut lo pipi in a vui a tang tawh kido ciang dinmun kitung hi. Hih pen kalpi nihna ahi hi. Revolution kalpi nihna ah mi khempeuh vaikuan dan kibang nawn lo hi. Pawlkhat galmai-ah pai-in a dangte in ei lemna tek pan kipanpih hi. Hih lai-ah a zahtakhuai mahmah thu khat hong om leuleu hi. Galdo dingin a kipiakhia khangnote in mailam khangthakte hunah gamvai, minamvai khat le khat kisimmawhna, kizawhthawhna a om nawn loh nadingin tutungin i zawh loh phamawh hi. A beisa kum 70 val sunga kideidanna le tualniamna khempeuh khangthakte in a sinkik nawn loh nadingin hih revolution tawh i sawn paih loh phamawh hi, ci-in khangsawn sawnte adingin lainatna lianpi tawh nuntakna piakkhiat ding nangawn kiphalna thu manpha khat hong om mawk hi. Hih kipiakkhiatna pen angsung vai hi loin mipi ading, khangsawnte ading itna, lainatna tawh kipiakkhiatna a siangtho, a manpha ahi hi. A diakdiak ei Khristiante thukham lian pen nihna ahi, nangma pumpi na it bangin na vengte na it in cih thukham pen kiptakin a zui mi thupi mahmahte na hi mawk uh hi. Tua mah bangin Khristian taktakte zia ding bangin midangte gentheih hamsat thuakna eima pumpi bangin i lai na thei hiam? Jerusalem le Jericho kikalah a tuahsiapa a paisan siampipa le Levi mipa bangin i paisan lel hiam? I gal et lel hiam? Ahih kei leh Samaria mihoihpa bangin midangte hamsat gentheih thuakna ah gamtat pha i bawl thei kha hiam cih mimal kimin ei le ei i kidot ding thu khat a kihawmsawn nuam i hi hi. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.